Tere tulemast Võrkturunduse lehele. Minu nimi on Kristjan Kiis. Sõna või inimesed, kes on optimistlikud, positiivsed, rõõmsameelsed. Siis mõtlesin, et ma räägin täna sellest sõnast teile natukene. Ja tegelikult on meis igaühes nii seda rõõmsameelset või positiivset, kui seda natuke vinguvat poolt või negatiivselt. Küsimus on, kumma kasuks osustad sina? Ja võibolla ma räägin enda loo. Kui ma 8. klassis istuma jäin kunagi, siis ma mõtlesin, et nüüd on kõik. Nüüd on läbi. Aga tegelikult oli see minu elus üks kõige huvitavam etapp. Ma tegin siis olulise valiku. Leidsin selles päevas või selles mõttes ikkagi midagi positiivset. Tegin valiku. Kui on positiivne ja kui on negatiivne, siis ma valin positiivse. Leian alati midagi positiivset, midagi rõõmsat, midagi teistmoodi. Igas asjas on sul võimalik näha võimalusi. Ja positiivsed inimesed, neil on elus lihtsam. Neil on elus, nad on edukamad tänu sellele, et inimesed tahavad pigem olla rõõmsameelsete ja positiivsete inimeste seltskonnas, kui pahulate ja negatiivsete. Mitte, et üks oleks parem ja kui teine, aga üks on lihtsam kui teine. Naeratuses on väga palju jõudu. Lihtsalt naerata. Mõttes on palju jõudu. Kui sa iga kord, kui sa tunned, et midagi ei läinud päris nii, nagu oleks võinud minna, mõtle, mida mul on siit õppida, mis on siit positiivset, mis on siit head. Ja iga kord, kui sa näed positiivset inimest, siis ära mõtle, et ta on sündinud positiivsena. Mõtle, et see inimene teeb valiku olla rõõmus, olla positiivne. Millise valiku teed sina iga päev, iga tund oma elus? Ma loodan, et sa said siit väärtust. Sest minu soov sulle on, et ka sina sooviksid olla professionaalne võrkturundaja. Sest et meil on parem tulevik. Nüüd lähme ja räägime sellest tervele maailmale. Mina tänan.